Wahabi na inoe? Hana. Na ijak. Keupada kah-kah hai Wahabi, meunyoe na keu daerah nyoe ka deungoe. Hana lôn kheun keu gata, peue takheun keu gata? Keupada kah-kah hai Wahabi nyang na i Keucamatan Tangse. Nyoe lôn baca isi kitab nyang geutuléh lé Syekhul Islam kah. Hai lôn eu nyan brek beulan, nyang biasa kan deh. Meunyoe bak lôn Samalanga nyan. Nyan teuh keuneuk tamong lam kama lagèe nyan, lam peulaminan. Nyan meunyoe eu lé Wahabi. Geutabrak beungéh. Oh, mubazir le that syaitan gampông nyoe. Al-mubaziru, ha? Kana min ikhwanis syaitan. Mubazir nyoe daripada saudara syaitan. Beusyaitan ni keudeh urusan kah. Na tamah kah babeh. Peue masalah? Peue mubazir hana tacok dayah jih. Nyoe na blé-blé lagèe nyoe. Neuvideo, neupeuleueh. Kau nyang leumoh jantong, leumoh hai ju. Hah? Jadi, kon kheun Imam Syafi'i, kon peundapat Hanafi, kon peundapat Maliki, kon peundapat Hambali. Hana rhot. Kheun gurèe-gurèe kah nyang ka agong-agong kah lé kah hai Wahabi pungo. Wahabi nyang na i Seulimeum. Ureuëng khanduri mulod watée nyan, idang ka geuba u meulasah, icok itiek lam krueng. Na kureueng aja? Na kureueng aja? Iron ban rot-rot keu Wahabi kayôn. Lé reuncana cok keu meulintée lé empu. Sehingga neukheun lé almarhum Allahyarham Abu Seulimeum, Syekhuna Abdul Wahab bin Abbas. Abu ureuëng kaya. Peugét khanduri mulod, nyoe pat keubeue cok. Ikat keubeue bak tameh meunasah. Meunyoe icok idang itiek lam krueng, sie keubeue. Nyan peujuangan Abu Seulimeum. Seulimeum Indapuri nyan brat. Teulikot manyét lagée nyan cit. Na neuteuoh kiban cara Abu Seulimeum watée neupeugét teulikot manyét keu ureuëng meuninggai. Geuliwang. Geuliwang nyan pideueng. Nyan geuliwang nyan neuglöng laju lé Abu Seulimeum bak ulée kubu. Bah, meuglöng. Teulikot laju. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Sampai wa idza sa'alaka, kan? Sampai habéh. Meunyoe na ureuëng nyang teuntang, Abu hana neuta ureuëng. Kacok pideueng lôn siat. Nyan keuh keuleubehan neubi lé Allah keu Abu Seulimeum, meuntée neucok pideueng han trok-trok. Han trok-trok. Nyan keuleubehan Abu Seulimeum. Dan na watée meudawa ngon Abu Seulimeum, nyan na cit nyang meudawa. Awak hana patéh kitab kunéng. Hana patéh kitab kunéng, kamoe hana patéh keu kitab. Kitab nyan ata ulama tuléh. Ulama nyan manusia, manusia item salah cit. Ya, awaknyan Quran hadis. Jeuet neupeugah lé Abu. Jeuet cit na buku. Nyan lheueh baca ayat, baca hadis, óh lôn tanyong hana jeuet, kutak jeuet. Nyan ban Abu Seulimeum. Paih lheueh baca ayat hadis, meuhan jeuet tu, dan tanyong kaidah nahu. Neulet ngon parang. Payah plueng. Nyang keujeuet. Kamoe taduek-duek ngon almarhum Abu Seulimum. Tapi ini peugah, iji cara meudawa ngon ureueng kreueh utak, ini peugah. Ya, duek, beuraya su beuhu ôn mata. Duek beumeutinggong, ulèe reuncong beumeuputa-puta. Nyan cara tameudawa ngon ureueng kreueh utak. Sehingga neupeugah lé almarhum Allah yarham Abu Seulimum, "Al-inadu la yanbaghi lil jawab." Ureueng kreueh utak hana peureulèe keupada jawaban, dali-dali nyoe, hadis nyoe, hadis jih, bal bisép ngon pideung, tham tak. Peue tabaca ayat hadis. Lagèe tatoh geunteut bak punggong leumo. Bèk hana icôm leumo nyan, su pih hana ideungoe. Tabaca ayat hadis bak jih, teutap han patéh. Maka meunyoe konsep Abu Seulimum, "Al-inadu la yanbaghi lil jawab, bal bis saif." Saif. Ha? Nyan watèe nyan siat. Teutapi meunyoe ta-eu u likot lom, peulaksanaan Maulid di Aceh nyoe peurintah daripada Raja Aceh. I Geumpang, i Tangse na keuturonan raja. Na jak malam nyoe? Hah? Pakon hana undang? Adak beurangkaban nyan keu raja. Kan bèk raja nan tu. Ata na ureueng nan keu raja. Hai göt, eh? Tapi meunyoe Malikul Alam nyan ka kon nyang Malikul Alam lagi po alam. Nyan bèk teuboh-boh nan ureueng nyoe. Soe nan aneuk droen? Meunyoe Malik, meunyoe po Abdul Malik jeuet. Eh? Meunyoe Malikul Alam nyan Allah. Po alam. Ka taboh nan aneuk geutanyoe Malikul Alam, itoh ai lam uteuen gob. Nyang bèk salah-salah boh nan aneuk. Lagèe ureueng boh nan meuseujid. Masjid Al-Ma'bud. Ma'bud nyan Allah teumpat boh nyang diseumbahkan. Bèk neuboh-boh nan meuseujid Ma'bud. Masjid Al-Ma'bud, meuseujid nyang diseumbahkan. Bèk. Kon meuseujid taseumah geutanyoe. Nyan peuleuheun nyan. Ha? Raja Aceh dilèe, ya, geupeurintah bak seuluruh bansa Aceh rayakan Maulid 3 buleuen 10 uroe. Nyoe ho nyang lôn jak nyoe lôn peugah. Pakon geuyue rayakan 3 buleuen 10 uroe? Pakon geuyue peugöt mulod? Karena mulod nyoe saboh wadah untuk memperkokoh persatuan. Geupeugah lé ureueng pucôk sa mulod, geuundang pucôk dua, geuundang ureueng Blang Jeurat, geuundang ureueng Pulo Meuseujid. Terjalin persatuan. Karena ureueng Aceh masa Sultan jameun kompak, bersatu seiya sekata, Belanda itu mikir tunggu. Hék i bak taklokkan Aceh. Kan hana iprang Aceh lé Belanda, sejarah salah. Meunyoe na ureueng peugah Aceh tidak pernah diperang oleh Belanda. Nyang geupeuet teuntèe geubaca sejarah. Iprang Aceh lé Belanda, tapi han sanggob ditaklokkan. Oh geumeusumpah ureueng jameun, geumat sumpah. Nyoe kan sumpah kléng. Kaôi kléng. Watèe teungoh laôt, nyoe saboh unta, watèe trok darat kan saboh aneuk manok. Nyoe keu jeuet lagèe nyoe Aceh, lheueh meusumpah hana tanggung jaweueb. Ibarat sumpah pih hana boh lom. Nyan hati-hati nyang ka lheueh meusumpah. Bèk ta-eu treuk talom lé sumpah. Peuleuheun, hana main-main sumpah. Ureueng Aceh jameun meunyoe ka geupeugah u kon bak pineung, bak u teutap bak u sampoe kiamat dunia. Itanyoe uroe nyoe bak u singoh bak pineung, lusa ka bak pisang. Hana istiqamah. Jadi geupeugöt mulod lé Raja Aceh sebagai wadah salah saboh hikmah untuk mempererat dan memperkokoh persatuan dan kesatuan. Sehingga dit jenderal-jenderal Belanda nyang maté nyoe prang nanggroe gob. Peue keu Perancis, peue keu Jerman, peue keu Itali. Jareueng that jenderal nyang maté. Teutapi ngon awak Aceh, meujungka laki u langét jenderal-jenderal Belanda tu. Bak kamoe Samalanga nyan benteng, benteng terakhir nyan, Kuta Glé. Sigohlom prang Kuta Glé na prang Arongan jameun, Blang Teumeulek. Na sidroe Belanda gadôh aneuk mata sineuk. Baca lam buku sejarah. Aneuk mata gadôh keunong panah ureueng Samalanga. Maka meunyoe gasa-gasa bacut eu ilong, gimana peugah nama? Bijéh Samalanga. Ilong meunyoe Belanda, tetap Belanda. Eh? Belanda tetap Belanda. Bang katong ngon lôn tu ka hana jadi Belanda. Belanda cit. Ya. Jadi bagi masyarakat Aceh, mulod nyoe ka jeuet keu adat. Nyoe keulawét nyoe nyang ka geuncar-geuncar lom na trok keulompok. Hai utang seh na trok. Na trok, oh ya. Na trok nyang peugah hareuem mulod. Bak rumoh. Pajan trok. Nyan hai mi meutuwah mantong neupeugöt tika putra nyang geujéh-jéh. Punya kuat geukheun peue? Hah? Nyang geupeusimak geuurot seukée. Kan dari itu nyang geupeugöt. Punya kuat kah? Nyan meunyoe trok, nyan meunyoe hana jiék ngon punya kuat nyan rom bak jumoh. Nyang peunyakét. Ilôn hana lôn tupat, pakon anti that keu Rasulullah binatang nyan. Itang se nyang keu ilôn hana, tapi u yup tang se keudeh tatreun-tatreun nyan na. Nyan na. Hadirin yang dirahmati Allah, na awak beuet uroe malam inoe, ya. Nyoe keu droeneuh nyang meudagang sinoe. Keu nyang meukat, nyang meudagang, nyang beuet sama deungon. Ureuëng Pidie hana peue tapeugah meudagang si ka jeuet. Awak Pidie meukat, puréh piampôh meukat kaya. Awak lôn Samalanga, imeukat beusoe rugoe. Aléh susot rugoe, aléh kiban. Meunyoe meukat ureuëng Pidie. Maka mi Banda Aceh awai hai tijeuet bi. Bak ilée neupeusewa keudè keu awak Pidie, meulapak ikeue bak kaki limong hai bi. Aléh kiban teknik, phon leueng lapak sinan, meukat capli bak tuboh tumpôk, bawang, leueng buet, keudè-keudè nyan leueng keu awak nyoe. Hana tu'oh cara, neupeurunoe lôn sigoe malam nyoe tanyong kiban cara. Kiban cara. Hah? Ayah payah meurunoe. Hah? Payah meurunoe. Payah meurunoe. Ka. Nyoe. Wahabi na inoe, hana? Na ijak. Keupada kah-kah hai Wahabi, meunyoe na keu daerah nyoe ka deungoe. Hana lôn kheun keu gata, peue takheun keu gata. Ubeuet su tanyoe. Keupada kah-kah hai Wahabi nyang na i Keucamatan Tangse. Nyoe lôn baca isi kitab nyang geutuléh lé Syekhul Islam kah, Ibnu Taimiyah, Syekhul Islam. Nyan kon lagée Syekh awak Aceh. Syekh awak Aceh mak nyang seudati pih Syekh. Ya Syekh le that Syekh. Hah? Mak nyang seudati Syekh, dike mulod Syekh. Geuleubuet Syekh nyoe. Syekh nyoe ulama besar, kibarul ulama. Kon raya badan. Ileumèe hebat that. Ibnu Taimiyah, gurée daripada Wahabi. Nyoe nyang lôn peugah kon haba Imam Syafi'i, kon haba Imam Hanafi, kon haba Imam Maliki, kon fatwa Abuya Muda Wali, kon fatwa Abu Latiti, kon fatwa Abu Mudi, kon fatwa Abu Kuta Krueng. Kheun Ibni Taimiyah dalam kitab Majmu' Fatawa, halaman hana tudong, ka eu keudroe keu kitab droe keuh. Pak, tanyoe ya ingat halaman kitab awaknyan. Kira kon na ayat ngon hadis, eh? Kitab awaknyan jika kutut. Peue geupeugah lé Ibni Taimiyah, "Fata'dhimul maulidi," peurayeuk mulod. Ha, lagée geutanyoe. Eh? Ilong salon lôn, bunoe ka lôn peugah lé video bawah nyoe. Hebat that ureuëng Pidie bak peugah khanduri mulod lagée geupreh meulintée ya tadi. Bak na bleuet-bleuet nyan ilong pike peue. Peue na dara barô keu lôn malam nyoe lôn pike. Hah? Hah? Lôn pike peue? Meurumpok dara barô keudua ilong sinoe. Hai ilong eu nyan bleuet-bleuet nyang biasa kan teh. Meunyoe bak lôn sama langa nyan. Nyan teuh keuneuk tamong lam kama lagée nyan, lam peulaminan. Nyan meunyoe eu lé Wahabi. Geutabrak beungéh. Oh, mubazir le that syaitan gampông nyoe. Al-mubaziru, eh? Ha? Kana min ikhwanis syaitan. Mubazir nyoe daripada saudara syaitan. Beusyaitan ni keudeh urusan kah. Na tama kah babeh. Peue masalah? Oh, mubazir hana tacok dayah jih pih. Nyoe na bleuet-bleuet lagée nyoe. Neuvideo, neupeuleueh nyoe. Soe nyang leumoh jantong, leumoh hi ju boleh. Hah? Jadi, kon kheun Imam Syafi'i, kon peundapat Hanafi, kon peundapat Maliki, kon peundapat Hambali. Hana roh. Kheun gurée-gurée kah nyang ka agung-agung kah lé kah hai Wahabi pungo. Fata'dhimul maulidi, peurayeuk mulod. Inoe kiban idang meulapéh. Oh, teulat that droe. Aduh. Leumang hana goe malam nyoe, biasa na leumang. Pan. Ha. Eh? Wattikhadhuhu mausiman. Menjadikan maulid itu sebagai tradisi. Mungkin mak nyang tuha-tuha hana geuteupeue tradisi. Nyan basa geutanyoe anak muda zaman now. Adat, kebiasaan, mak. Mulod nyoe tapeugah keu adat. ba'dun nas." Sungguh ata nyoe na geupeugét lé seubahagian manusia, kon mandum, ladôm ureuëng gasien kiban geupeugét. Tapi meunyoe i Aceh, adak gasien that peugét khanduri mulod. Lheueh uroe raya haji ka manok hana lé geupeulheueh u luwa, bèk pajoh ék, kalang seureukab. Jagong geubi. Hah? Kon padé soh geubi, padé masoe geubi. Hah? Bubé raya pha manok, udeueng wat meunyoe bak kamoe idéh rab binéh laôt. Nyan ka lam mon eungkôt geukheun. Hana meunjeng mon eungkôt. Hah? Ka geupeusaho mulod, udeueng wat, hah? Udeueng wat saboh tapajoh meuwat-wat teuh. Beutôi-beutôi udeueng wat. Ubé-bé sapai raya. Hah, ubé-bé na raya udeueng wat. Keupeue? Khanduri keupang ulèe. Ya kan? Kiban geukheun lé ureuëng tuha. Hai nyak, manok nyan bèk kacok-cok. Udeueng nyan bèk kajeue-jeue lé. Nyan ka lôn keubah nyan hai, keu khanduri keupang ulèe. Boh-boh kayèe, boh-boh geuri nyang ka geusalôb. Hanjeuet thôk-thôk. Geukeubah. Inoe ka meunan. Ban meuhai, boh-boh geuri peubloe. Manok-manok peubloe khanduri teumulod ngon ayam potong inoe. Hanjeuet keubuet lé. Ka? Teutap. Ureuëng daerah Batèe, daerah Keuman Tanjong, Pasi Lhok, daerah Lôn idéh Tanyoan, Samalanga, Pineung Ribèe, daerah Binéh Laôt, Kiran. Oh, nyang teutap teungku. Seubayang na? Gohlom teuntèe na. Tapi meunyoe khanduri keupang ulèe, oh, luar biasa. Walaupun seumayang paléng uroe Jumat. Ayo ureuëng tanyoe, seumayang wajéb uroe Jumat, seumayang sunat uroe raya. Ka le nyang lagèe nyan, hana meucéh ureuëng rab binéh laôt, adak ureuëng rab binéh glé lagèe nyan cit. Adak sinoe ka lagèe nyan cit. Nyoe ju neujaweueb, peue neupeugah kon. Hah? Meuri keudeh ija krong geutanyoe. Ija krong barô. Hah? Antée geusôk mantong mukupra. Ija palikat. Cap bintang lagèe meuh rot likot, hana abéh teupluek. Lheueh seumayang uroe raya geulipat, seulamat tinggai kah meunyoe na beuteumu uroe raya haji sigoe teuk. Meunyoe hana ka keu puasa peue. Kan? Nyang mulod hana maén-maén ureuëng Aceh, khanduri keupang ulèe. Meunyoe meunurot lôn, beuneuseubayang. Sabab seubayang nyoe tiang agama. Oh, hana idong lôn seumayang, mulod beupeugah nyoe. Dan geutanyoe pih meunoe. Peue teungku peutuwa, peue pimpinan dayah. Walaupun ureuëng hana seumayang, neundang sipajoh mulod. Insya Allah, ngon beureukat le geupajoh khanduri mulod, geuseumbahyang. Walaupun nyang ka biasa ureuëng Aceh, meunyoe bak ibadat isi-isi, meunyoe bak khanduri, insya Allah. Nyan ka biasa geutanyoe Aceh. Meunyoe ibadat, teutap isi-isi. Meunyoe khanduri, insya Allah. Meusti siuroe na peuet boh gampông khanduri mulod. Pakon hana pan. Pokok jih taloe kieng, hah? Ka bak ujong ju. Hah? Nyan taloe kieng ka bak ujong ju. Luweue dalam ka lé beurasa barokon lumboi 32. Inoe 36 meuri sadat, meuri sadat, nyan ban. Jeuet pingkong gutée bak pruet. Insya Allah. Darah-darah tinggi hana. Meunyoe barokon, hanjeuet pajoh sie kaméng. Darah tinggi sabab payah suet péng. Payah bloe keudroe, teuta suet péng lam kèh, iék ju darah, ka iék darah. Tapi meunyoe roh tapré, leubeh-leubeh khanduri mulod, darah-darah rendah. Eh? Walaupun hana neuseumayang, hana idong seumayang lom, teutap khanduri maulid. Mudah-mudahan ngon khanduri maulid idong seumayang. Bak droeneuh tanyoe seumayang pih hana. Khanduri mulod pih hana, sapeue tan tanyoe. Bèk. Ka. Kembali ke haba Ibnu Taimiyah. Qad yaf'aluhu ba'dun nas. Mulod nyoe na geukeureujakan, na geulaksanakan lé seubahagian manusia. Wa yakunu lahu. Ha. Wa yakunu lahu fihi ajrun azim. Na bagi manusia bak khanduri mulod nyan pahala nyang rayeuk. Ajrun. Kon dzunubun. Ajrun azim, pahala rayeuk that. Pakon? Li husni qasdihim, karena gét that tujuan geutanyoe. Wa ta'dhimihim lin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena watèe mulod nyoe geutanyoe tapeurayeuk Rasulullah. Pakon harus tapeurayeuk Rasulullah? Pakon geutanyoe harus bergembira merayakan uroe lahé Rasulullah? Peurintah Allah. Kon peurintah Imam Syafi'i. Kon peurintah Imam Hanafi, Maliki, kon. Kon peurintah ulama-ulama dayah. Bèk ka peugah peue teungku ho nyang geujak han geupeugah peureulèe khanduri mulod. Awak dayah nyoe meunyoe ka buleuen mulod ka peuningkatan gizi. Hai. Ka pike kiban nikah kamoe dayah. Insya Allah. Meunyoe sie manok gampông. Hah? Eungkôt keureulieng. Sie leumo. Sang-sang karab han ék lé tapajoh, ka sabe-sabe. Kon hai gasien that ureueng beuet lam dayah. Hana pih ureueng dayah inoe nyang maté busong lapar. Hana. Kon watèe ho nyang tajak peugah, tapeugah khanduri mulod nyoe sebagai peuningkatan gizi geutanyoe kon. Karena memang nyoe anjuran agama. Dalam memperingati Maulid, na meuseulaweuet. Na dike bunoe, ayah. Dike mulod na. Dike mulod nyan meuseulaweuet. Na seulaweuet, na pujoe-pujoe Rasulullah. Dalam Maulid nyoe na bri makanan keu ureueng gasien, keu aneuk yatim. Dalam mulod nyoe na santuni aneuk yatim. Meunyoe ureueng peugah, santuni aneuk yatim bid'ah, meuseulaweuet bid'ah, bri makanan keu ureueng bid'ah, nyan meunyoe lôn tanyong bak lôn ka, meunyoe tasipak hampa, tacacah lagèe tacacah, peue, tacacah naleueng lam blang seumula na. Nyan barô paih. Nyan bid'ah. Nyan hareuem. Ureueng pucôk dua, pucôk sa. Padub droe aneuk yatim tasantuni bunoe. Ubena aneuk yatim lam gampông nyoe. Nyoe nyang kamoe peubuet hai Wahabi. Bèk ka peuhareuem-peuhareuem ikah. Hah? Sang-sang cipèe yah jih talakèe tajok keu aneuk yatim. Nyan. Jadi pahala nyang rayeuk. Bri makanan nyoe geuanjurkan. Salah saboh seubab na gob tanyong bak Nabiullah Ibrahim. Hai Nabi Ibrahim, pakon droeneuh neujadikan lé Allah sebagai teman seutia, Khalilullah. Teman seutia. Kon beurangkasoe geujadikan teman seutia, dai tanyoe pih kon beurangkasoe ureueng tacok keu deungon. Apalagi teman seutia Allah. Rupanya lhèe boh seubab. Sehingga Allah neujadikan Nabi Ibrahim sebagai teman setia. Salah saboh seubab jih, Nabiullah Ibrahim hantom neupajoh makanan sidroe. Teutap lé Nabiullah Ibrahim, watée neuneuk pajoh bu, neujak mita ureuëng beurôh bi keu gob. Én na neujak. Pernah Nabiullah Ibrahim neujak mita ureuëng untuk neupajoh bu beusama 2 mil. 2 mil padub kilo? 1 mil padub kilo? Hah? Padub kilo simil? Kilo hana muphom. Soe na teuingat, 1 mil berapa kilo? Hah? 2 mil. 2 mil neujak Nabiullah Ibrahim neujak mita ngon untuk pajoh bu. Geumeukhanduri bu keu gob. Mai teuh ka meunan. Itu 2 mil taplueng bak ureuëng bak ilakée. Nyan salah saboh seubab Allah Subhanahu wa Taala neujadikan Ibrahim sebagai Khalilullah. Nyang keujeuet tanyoe pian tapajoh bu, bék phon-phon sagai pajoh bu ngon peurumoh. Eh? Woe, meunyoe teungoh ibeureunuon hana pajoh bu ibeureunuon woe keunoe. Teungoh bulan madu. Eh? Padahai kon bu nyang brat that peureulée. Ah, hana lé buleuen, hana lé madu. Ka keuh. I geutanyoe keudroe, di peurumoh keudroe, di geutanyoe nyang pajoh mangat sabe luwa. Peurumoh teuh, hah? Eungkôt karéng gatai. Itu tiep-tiep uroe bu ngon sie kaméng. Mie Sigli ka keuh, mie roh igrong-grong ka bak warong Hasan. Bék meunan. Geutanyoe nyoe dalam hubungan, dalam muasyarah ngon peurumoh teuh, ada beukah tuha lagée phon-phon. Padahai ka limong cucoe, tapi lagée phon-phon, lagée peunganten barô. Hai murut nyan. Hai Honda thon 85, pane na mungken iplueng beusaban lagée Honda thon 2001. Ka murut nyan. Tapi bék lé meunan, bék ka. Ka lagée kan suami isteri. Duek pajoh bu, teuka na aneuk, peuduek aneuk-aneuk di sampéng pajoh bu. Komunikasi. Meunyoe hase tapeusapat meuseu na peurumoh teupeue. Eh? Uroe nyoe pajoh bu bak rumoh nyang suami isteri nyang phon, ba ureueng inong keudua, ba ureueng inong keulhèe, ba ureueng duek saboh inan. Na aneuk padub meuseu ka, bak ureueng inong phon na aneuk lapan, bak ureueng inong keudua na aneuk nam, meurot nyan laju. Duek laju, tiep-tiep uroe khanduri mulod di nyoe. Duek peugah-peugah haba. Tanyong bak aneuk kiban. Na lagèe nyan. Nyan Aceh, meunyoe nyan tapeubuet. Kon meunyoe ék tapeusaho aneuk, asék. Abu Sulimum almarhum, oh ka dudoe-dudoe hana lé. Tapi watèe woe ureueng nyoe, woe dari Samalanga, woe dari Panton. Watèe pajoh bu neupeusaho lé Abu mandum. Watèe trok jamèe na nyang geutanyong. I Teungku pat? Hah? Geutanyong bak aneuk Abu Sulimum, i Teungku pat? Hana geuteupeue nyan aneuk Abu, geupike jamèe lagèe gobnyan. Duek. Nyan ci biasakan lagèe nyan. Bèk itanyong ngon aneuk teuh. Itanyong kana bu-bu meuklèh, ulèe eungkôt keu yah hai. Eh? Aneuk hanjeuet pajoh ulèe eungkôt. Kok that cit iku. Nyang le tuleueng jok keu aneuk. Padahai meunyoe tabi ulèe eungkôt keu aneuk cerdas. Nyoe peugah lom bak aneuk nyoe, bèk le-le that ka pajoh eungkôt, hanya meuglang tu. Nyan soe keubah nyan? Peue ata Belanda keubah haba nyan teupo. Bèk neupatéh. patéh-patéh, ka ta ureueng kriet nyang ta-eu kudok lhok nyan. Bèk lé neupatéh haba mangat, haba bangai nyan. Beuglang beubeuglang keudeh, nyang penting ulèe carông. Nyoe aneuk hana meuglang, tapi teungingi, teungingi. Meuglang mangat tabi ubat glang. Oh, hai tem jieb, tamita nyang mirah lagèe ie sirop, peue hai jieb. Bi eungkôt keu aneuk. Nyang mangat-mangat, bèk keu yah mandum. Ulèe eungkôt beuraya, ulèe eungkôt keureulieng, bèk ka thôk-thôk nyang keu yah tôh. Ka keu aneuk tanyoe, ui jih. Hanjeuet. Peureulèe aneuk beucarông. Peureulèe that ukeue. Tantangan agama brat. Brat tantangan agama. Nyan. Jadi lagèe nyan jih. Keumbali hadirin yang dirahmati Allah. Jadi Nabi Allah Ibrahim lagèe nyan. Trok 2 mil neujak mita ureueng untuk makan bersama. Itu ka hai lagèe nyan, peue laén na buleuen mulod. Tinoe na peugah bak kamoe Samalanga kheun bruat. Na inoe bruat. Na bruat kah? Nyang kon na makan bersama cit. Hana roh ureueng inong kah? Nyang geutanyoe sagai meulasah, ha? Tinoe na roh ureueng inong. Nyan lagèe nyan, peugöt. Pakon? Nyan beureukat. Pajoh bu bersama beureukat, leubeh beureukat lom saboh talam ramé-ramé. Hai nyan lam Ihya lagèe nyang geupeugah Teungku. Iran kan jak peubeungéh droen keu jamaah tabligh, sesat jamaah tabligh gara-gara pajoh bu lam talam, ureueng peugah sesat bangai. Pajoh bu lam talam sunnah. Iya rab, saboh talam, meunyoe suami isteri dua aju. Iduek aju saboh meja, bu kuneng nyan. Manok, saboh manok. Iduek klep, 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 klep. Teungoh jeuem ka abéh baju. Itu tapodi ngon ma manok, ngon boh manok. Awak Arab ngon ma manok ipodi. Hana peue tacuba tameukawen ngon awak nyan keumah tu. Hah? Di Jawa bak teumpat Buya Yahya. Nyan Buya Yahya kon jamaah tabligh. Ahlussunnah wal Jamaah peunoh. Ilôn peureunah lôn jak bak mulod bak gobnyan. Sang na ureueng meulhèe ribèe. Hai tanyoe kan bu pih hana tapajoh. Hana keunong bu beungoh lom. Ka tapike ju taduek kan beutoe ngon prasmanan. Pat ata nyan. Dum noe lé jamé pat bu. Rata-rata tenda nyan, kamoe suson lôn pike lagèe geutanyoe suson adèe kayèe magun kan? Kana gatoe-atoe meukeue bak kamoe ideh tukoe u. Gatoe-atoe, lôn pike peue nyoe. Lôn jingeuk trok. Rupanya talam bu. Poh 11 ka jeuet pajoh bu. Saboh talam nyan limong. Saboh talam nyan tujoh. Pajoh bu juga. Nyan bèk salah-salah. Meunyoe tapeugah hana beutôi jamaah tabligh gara-gara pajoh bu saboh talam, meuri that bangai geutanyoe. Sabab ata jeuet nyan. Ladôm ureueng meunoe janggot. Peulara janggot ureueng agam nyoe sunat. Nyan raseuki that lom na janggot. Hah? Beurapi. Man lagèe lôn hana le janggot. Janggot musém khueng, lagèe bak bayam musém khueng. Nyan geuyue cit lé agama. Geuyue cit. Geuyue cit. Nyang bèk salah-salah droeneuh. Ka. Untuk tapeugah lom kata nyan. Jadi, lé Nabi Allah Ibrahim, neujak mita beuna ureueng pajoh bu beusama sampai 2 mil. Itu han ék tajak. Meunyoe 2 boh mil tajak, itu pane na, ka rumoh tu. Maka syukur lé geutanyoe, Teungku. Tiep-tiep buleuen di Aceh nyoe sabe na khanduri. Di Geumpang mantong na khanduri boh kayèe. Nah, watèe musém boh durian keu na khanduri lé. Watèe treun ba, watèe jak peue? Jak mè padé, watèe jak tabu padé. Peue takheun inoe, seuneulhong. Neuduek sabagai seumangat. Na mantong wot ié bu. Na hana lé. Oh, nyang hanjeuet. Wot ié bu, meukhanduri. Watèe keuneuk treun u blang na meukhanduri. Bu leumo peue keubeue? Leumo. Ya. Mandum ata nyan peue ata neuyue lé Allah. Ata nyan mandum sunnah para ambiya. Hana buleuen geutanyoe nyang hana makan bersama. Maka hadirin dirahmati Allah, nyang peutama bunoe peurintah raja, nyang keudua meunolak peundapat-peundapat Wahabi nyang peugah hanjeuet khanduri mulod, rupanya gurèe daripada Wahabi, Ibnu Taimiyah nyoe peugah jeuet khanduri mulod. Berarti Wahabi nyang na i Aceh nyoe aneuk teumeureuka ngon gurèe. Tabeudôh geutanyoe tiep meurunoe. Peue meurunoe bak awak teumeureuka ngon gurèe, cit hana beureukat ileumèe nyan. Nyan. Ka. Allah Subhanahu wa Taala nyatakan dalam Al-Quran, "Qul," katakan olehmu, wahai Muhammad, "bifadlillahi," dengan karunia Allah, "wa birahmatihi," dengan rahmat Allah, "fabidzalika falyafrahu," maka dengan karunia Allah, dengan rahmat Allah, bergembiralah kamu. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Rahmat nyang paleng rayeuk, rahmat neukirém Nabi Muhammad. Maka wajar that tapeurayeuk lé geutanyoe lagèe malam nyoe. Leubeh-leubeh hai mi meutuwah, droeneuh inong-inong. Bahkan ureueng inong, nyoe mandum geutanyoe tateupeue. Sigohlom lahé Rasulullah geupeunan zameun jahiliyah. Ureueng jahiliyah, saboh keuyakinan jahiliyah, bahwa apabila lam rumoh nyan, apabila na ureueng meulahirkan, lahé aneuk inong, nyoe berarti rumoh nyan malang. Rumoh nyan pusaka papa. Hana tuah. Maka neupeugah lé Allah dalam Al-Quran, "Wa idza busyira ahaduhum bil untha, dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim." Apabila trok dipeugah bak sidroe ureueng agam masa jahiliyah, ka lahé aneuk geuh nyan. Aneuk nyang lahé nyan inong. Ban ideungoe lahé aneuk inong, dhalla wajhuhu muswaddan. Jadilah muka jih itam sudong basa Aceh. Karena beungéh. Hai ba aneuk nyan Teungku, meunyoe inong, meunyoe kon iceukak bak takue, isubé lam tanoh. Hana yum mi adék-adék nyang inong-inong. Hana yum awak droeneuh. Ngon beureukat lahé Rasulullah, meuharga droeneuh nyang inong-inong Teungku. Padub jeulamé? Hah? 150 manyam. Ya, Banda Aceh nyang meukawen ngon dokto, hana didik jeulamé. Hah? 150 manyam. Méuh biet-biet, kon méuh meuhaha. Meunyoe méuh meuhaha, barangkasoe jeuet, ima méuh peue hanjeuet. 150 manyam ka yum. 30 manyam yum hareuga jeulamé. Nyang gohlom wang angoh. Hah? Meukawen daerah Pangkalan Susu keudeh na wang angoh ka? Meunyoe tatot lé barô angoh. Ngon hikmah lahé Rasulullah. Ya, maka nyang inong-inong beu le meuseulaweuet. Beu le that-that cit, hana batas, beu le. Membalas jasa Rasulullah. Nyan jahiliyah. Nyan sigohlom lahé Rasulullah. Sigohlom masa peue? Fir'aun. Hah? Masa Fir'aun kiban? Nyang Nabi Musa soe? Nyan masa Fir'aun, soe meunyoe lahé aneuk agam? Meunyoe lahé aneuk agam ipoh. Pakon? Seubab Fir'aun na meulumpoe. Sang-sang tutong keurajeuen, tutong istana jih. Sang-sang teuka apui rhot, tutong mandum. Tanyong bak ahli nujum ipeugah, nyan saboh saát keurajeuen droe ka ancô tutong. Habéh. Na sidroe ureuëng agam singoh. Nyang akan ureuëng agam nyoe keuh nyang akan menghancurkan keurajeuen kah hai Fir'aun. Maka diinstruksikan lé Fir'aun, meunyoe lahé aneuk agam, poh. Ka, awak jahiliyah keupeue ipoh meunyoe lahé ureuëng inong? Yai, deuk ureuëng. Maka neupeugah lé Allah lam Quran, "Wala taqtulu auladakum khasyata imlaq." Bék tapoh aneuk kareuna ya deuk. Ya. Geutanyoe ureuëng Aceh bék ya neuneuma aneuk le-le kareuna ya deuk. Ubé lak geutak luwah-luwah tanoh Tangse. Geumpang mantong kosong, Tangse mantong kosong dum tanoh. Mantong cukup dua hai tanyoe. Na nyang hana meukawen-kawen lé peue geupreh. Ka jeuet keu bujang lapu, peue preh lom. Meukawen laju. Meuh pane na susah nyoe, ureuëng se u Geumpang laju keunoe. Ya? Bak tapike keu lagée nyan. Lagée Samalanga na ureuëng jameun. Han peubloe-bloe tanoh keu dayah. Na ijak Beulanda jameun ipeugah na mon minyeuk. Geupike mon minyeuk nyoe lagée mon biasa, tinggai tacok-cok tima takue. Hah? Tacrong lé minyeuk, tacrong lé minyeuk. Pakon lé awak jahiliyah ipoh aneuk inong, ipoh aneuk miet? Kareuna ya i deuk. Geutanyoe hanjeuet meunan mi. Allah Taala neuciptakan geutanyoe dan neuciptakan neubi rezeki keu geutanyoe. Nyang peunteng keureuja, useuha, bék wéh-wéh wa-wa teuôt. Gadôh tawéh-wéh pajan na rezeki tanyoe. Keureuja, pula kupi, pula nilam, ganja bah ilée. Seutôp ilée gohlom jeuet. Antée ka jeuet singoh nyang barô tamubuet. Bak neugara gob, seubahagian neugara lagée Amerika na ipula lé tison ka. Tanyoe bék, mantong geularang lé peumeurintah hanjeuet buet. Ati'ullah wa ati'ur rasul. Wa ulil amri minkum. Hanjeuet. Sabab di Indonesia nyoe thon 1984 resmi geularang ganja. Hanjeuet peubuet. Ka geutham lé peumeurintah. Ka? Bék, ben peubuet lé nyan. Pula nilam, pula musang. Peue keu musang king? Hah? Pula, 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 pula drien. Hah? Peue musang king, peue musang kong, teuseurah. Beuna buet, beukreatif. Bah itée watée tadeungoe Allah Taala neupeuudeb geutanyoe neubi rezeki, hana tajak meu blang pih. Hah, kuma. Jak u blang. Jak u glé. Nyang meukat, meukat. Ya, mbak ni. Ka. Hadirin yang dirahmati Allah, antara Nabiullah Isa dengan Nabi geutanyoe 500 thon leubeh. 500 thon leubeh. Sidroe sahabat Rasulullah nan gobnyan Salman Al-Farisi. Salman Al-Farisi lhée boh agama geuanut nyan. Nyang peutama, Salman Al-Farisi peunyeumbah api. Agama Majusi. Nyan ceurita Salman. Ureuëng daerah Iran. Geuseumah apui. Ayah Salman Al-Farisi nyoe tokoh gampông. Keuchik lah bak geutanyoe. Peungusaha. Na pabrik ruti. Dari lé-lé aneuëk geudeh lé Salman, lé ayah gobnyan, nyang paleng geusayang keu Salman. Geukurong han geubi jak saho. Aneuëk agam saboh. Buet han geuyue, boh han geukoh. Lagée geutanyoe cit. Bak siuroe lé Salma, lé ayah gobnyan, geupeugét rumoh geuh. Kadang na bintéh-bintéh ka teulheueh. Geukheun bak Salman, "Salman, kajak droe keuh siat keudeh bak pabrik ruti." Ban geupeurintah ata nyan lé ayah gobnyan geujak aju. Cuman tuwoe geupeugah, "Bék treb-treb kawoe aju, lé ka-eu peue na ureuëng keurija, peue hana, kawoe bagah-bagah." Hana geureumpok peugah ata nyan lé ayah geuh. Dalam peurjalanan Salman Al-Farisi, meugeudeungoe treuk, geudeungoe treuk ureuëng Nasrani. Ureuëng Kristen teungoh ibadat lam gereja. Geutamong lam gereja nyan. Tamong, ume laén that lagoe ibadat awak nyoe. Meunarik geuh, teutarik geuh. Sang agama nyoe bereh. Geutanyong treuk, "Nyoe agama nyoe pat teuka?" "Oi, nanggroe Syam." Nanggroe Syam nyan Suriah nyoe. Eh? Meunyoe meunan, meunyoe trok ureuëng nanggroe Syam keunoe, neulapor bak lôn. Lôn, lôn neujak u nanggroe Syam nyan. Ka keuh lé Salman Al-Farisi, bak pabrik hana trok geujak, geuwoe ka larot malam. Geutanyong lé yah, "Keunoe kajak bunoe kon?" Nyoe lugu that Salman Al-Farisi. "Alah ayah meutuwah, hana trok lôn jak bak pabrik ruti. Ban lôn jak-jak, lôn kalon, lôn deungoe ureuëng teungoh ibadat. Lôn tamong keunan, lôn kalon sang leubeh paih agama awaknyan ngon agama geutanyoe." "Oh, hai Salman, ka salah kah nyoe. Hana beutôi awaknyan, nyang beutôi agama nenek moyang geutanyoe." Sehingga geugunci lom, ha? Geukurong Salman Al-Farisi, hanjeuet teubiet-teubiet. Nyoe ka bahaya hai Salman. Bak saboh uroe trok ureuëng peumuka agama, ha? Ureuëng dari nanggroe Syam. Ka lheueh geupeugah lé Salman awai bak ureuëng nyan, "Meunyoe trok ureuëng nanggroe Syam nyoe, neujak bi kheun bak lôn." Sehingga oleh kiban cara Salman berhasil melarikan diri dari rumoh. Geujak, geuseutôt ureuëng nyan. Trok u nanggroe Syam, Salman Al-Farisi neupeugah bak rombongan nyan, "Hai, neuba lôn siat soe nyang malém nyoe bak saat nyoe, neuba bak teungku teuh sinoe, bak peundeta teuh." Cok geuba Salman bak sidroe peundeta. Trok bak peundeta nyan, udeb sajan peundeta nyan. Jadi, na padub thon Salman sinan nyan, peundeta nyan maté. Meuninggai peundeta nyan, reuncana keuneuk peugét, keuneuk seumayang lagée geutanyoe cit. Hai, sigohlom trok Nabi Muhammad keu agama Kristen, agama Nasrani. Geukheun lé Salman, "Hai, nyoe bék neuseumanoe, bék neukubu. Nyoe paléh that jih. Nyang gadôh ipeugah yue meuseudeukah, nyan céléng-céléng nyan nyang ureuëng nyang ibadat nyan lam gereja, hana ipeugöt gereja, hana ijok keu fakir miskin, mandum keudroe. Nyan na péng dinar, na péng méuh, tujoh boh tông. Sehingga geupeuleumah lé Salman bak masyarakat. Sehingga peundeta nyoe hana diseumanoe, hana ipeukapan, iban cit isalib. Isalib lé masyarakat, itiek lam laôt dudoe. Óh lheueh nyan Salman geujak mita peundeta laén. Bék salah, nyan peundeta watée nyan mantong beutôi. Geujak mita peundeta laén. Geudeb sinan. Geudeb sinan. Kalon. Göt peundeta nyoe. Bak saboh uroe neukheun lé Salman. Nyoe sang bak adat awai droen meuninggai ngon lôn. Meunyoe meuninggai droen hon, bak soe neutitip lôn? Geukheun lé peundeta nyan, ulama awaknyan. Hai aneuk meutuwah, payah that tamita peundeta nyang beutôi, nyang le cit ipeubloe agama ngon donya. Tapi beuthat meunan, tacijak di daerah Mosul, na ngon lôn. Geukirém surat. Geujak. Geuteurimong trok keunan. Geudeb na padub thon sinan, geubeulajar agama, sehingga bak saboh uroe geukheun lé Salman, "Hai Teungku, hai gurée," basa geutanyoe, "sang bak adat awai droen meuninggai ngon lôn. Meunyoe hana lé droen, ho lôn jak?" Alah, hai aneuk meutuwah, jinoe payah that tamita ureuëng nyang beutôi. Nyang le cit teungku-teungku, ulama-ulama nyang peubloe agama demi untuk donya. Beuthat meunan na tajak, na ngon lôn, geurekomendasi lom. Geujak lom. Trok bak teumpat nyan, geuudeb-udeb lom Salman sinan. Sehingga geupeulara keu kaméng, geupeulara keu peulumoe, geupeulara unta. Geutanyong lom bak gurée geuh, "Sang bak adat awai abéh umu droen ngon lôn. Meunyoe abéh umu droen, ho lôn jak lôn?" Hai nyak meutuwah, hana peue lé tajak mita. Nyoe ka lahé Nabi akhé zameun. Tanda Nabi akhé zameun nyan, meunyoe tajok seudeukah keu gobnyan han geuteurimong. Geucok geujok keu ngon. Meunyoe tajok hadiah geuteurimong. Bak bahô meutuléh, Nabi akhé zameun. Ka keuh lé Salman Al-Farisi, geupeubloe ubé na hareuta geuh, meurumpok rombongan nyang keuneuk jak u nanggroe Syam nyan, neuba lôn siat, keudeh Madinah. Lôn neujak u Madinah. Icok ubé na hareuta Salman Al-Farisi, irampas mandum, sehingga Salman Al-Farisi nyoe ijadikan sebagai budak. Jak trok u Madinah. Trok u Madinah. Salman nyoe ka jianggab budak lé gob. Na sidroe ureuëng inong geujak mita-mita budak. Ipuwoe lé Yahudi nyoe. Trok itreun Yahudi nyoe u Madinah, jameun Yasrib geukheun. Peue na beurita lé nyoe? Tanyong bak ureuëng inong nyan, na beurita. Na sidroe ureuëng agam, le ureuëng-ureuëng ka jak bai'ah droe nyan Nabi akhé zameun. Peue teuma geupeugah lé Nabi akhé zameun nyan, lam agama Islam hana perbudakan. Budak-budak tapeumeurdeka mandum. Ipeugah lé Yahudi nyoe, nyoe bahaya. Meunyoe berkembang agama nyoe, reuloh bisnis geutanyoe. Reuloh bisnis. Sehingga watée meuceukat-ceukat ata nyoe geutanyong lé Salman. Nyan peue nyan? Nyang nan Muhammad, ya? Pat ureuëng nyan? Salman Al-Farisi nyoe igrob watée lé lamiet, lé majikan nyan. Hai, jak liek asée lé, bék urusan-urusan kah nyoe. Ka keu Salman dijadikan lamiet. Padahai gobnyan kon lamiet. Keureuja-keureuja aju, teutap jak seutôt pat Rasulullah. Geudeungoe beurita, geudeungoe beurita pat.